fá einhver hérna með aukaspyrnu og ætla að koma bara með boltan inn á teginn. Haraldur og Vúk sem að standa yfir þessu. Taka þetta hérna stutt. Haraldur Einar kemur inn í völlinn og lyftir síðan boltan hérna fyrir þessir innanlega og þetta dauðafæri. 1-0 fyrir FA. Hræðileg mistök í vörn líka og Davíð Snær skorar hér fyrsta markið í uppbótartíma fyrri hálfleiks. Viktor Margeirsson hittir ekki boltan þarna. Sjáum við þetta, Viktor ætlar að reyna Hreinsson í burtu, beint fyrir fætur Davíðs sem að Ásbjörn. Og hér er ekkert dæmt, hér er Vúk Óskar, skorar! Vúk Óskar, Dimitrivits, að koma FA í 2-0! Hér á 74. mínútu FA tvöfaldar forystuna og að koma sér heldur betur í góða stöðu. Já, hérna hér, hvað gerðist? Þetta bara illa gert í Höskuldi, Ásbjörn bara hirðir boltan á honum. Vúk Óskar setur hann á nættstöngina framjá varnarlausum Antoni Ara og staðan Breiðablik 0, FK